Tere! Eelmine kord me alustasime uue loengu tsükliga Jumal ja inimene ja täna läheme edasi. Kõigepealt paar sõna selle meenutuseks, millest meil eelmine kord juttu oli. Ma üldse rääkisin natuke, mis mul plaanis on. Kas see plaan teostub või mitte, seda näitab nüüd aeg. Ühte asja ma veel rõhutan, mida ma eelmine kord ka rõhutasin, et ma kavatsen kasutada siin nii öelda fenomenoloogia meetodit. Fenomenoloogilise käsitlemise puhul pannakse see küsimus, kas need objektid eksisteerivad või mitte, pannakse nii öelda sulgudesse. See tähendab see küsimus, kas see Jumal, kelle kontseptsioone me siin läheme aasta jooksul või terve selle õppekava juures arutame, see ei ole selle loengu tsükli teemaks. Nii et see loengusarja on mõeldud nii neile, kes arvavad, et Jumalat ei ole olemas, kui ka neile, kes arvavad, et ta on olemas. Nii, edasi eelmine kord ma rääkisin pisut sellest, kuidas vanas testamendis, mis ühest küljest on ju monoteistlik usund, aga vaatamata sellele monoteismile, selle deklareeritud monoteismile, on ikkagi Jumala mõiste ümber terve hulk temaga väga tihedalt seotud mõisteid, tegelasi, olendeid, nähtusi, mis natukene nii öelda nüristavad seda väga terava tipuga monoteismi koonust vanas testamendis. Ja edasi me läksime uue testamendi Jumala mõiste juurde ja uues testamendis on selleks määravaks küsimuseks, mis selgitab ühel või teisel moel, kes on siis uue testamendi Jumal. Selleks määravaks küsimuseks on probleemiks on küsimus, kes on Jeesus. Kes on Jeesus? Ja ma tutvustasin kahte erinevat 20. sajandi kontseptsiooni Jeesuse kohta. Üks oli Ungari juudi päritoluga Oxfordi judaistika professor Geza Vermes ja teine, keda ma tutvustasin, oli eelmise sajandi keskpaiga Saksa uue testamendi professor Eberhard Stauffer. Ja nüüd me läheksimegi edasi. Enne kui ma uue testamendi teema ära lõpetan, ja ma tuletan meelde, et ma mainisin, et piibli käsitus, ma ei pretendeerigi tervik käsitusele, süstemaatilisele ja kõike haaravale käsitusele, pigem lihtsalt mõningad viited sellele, kuidas piiblit ja nüüd uut testamenti on võimalik mõista. Ja enne, kui me uue testamendiga lõpetame, ma tuleksin kahe kodumaise õpetlase juurde, kes on ka üht-teist üsna huvitavat kirjutanud seoses uue testamendiga ja eriti selle küsimusega, et kes on Jeesus. Üks nendest kahest on see vast võib-olla kõige tuntum Eesti teoloog, kes elas siit majast parisaja meetri kaugusel, nimelt Uku Masing. Uku Masing, kes oli tõsi oma elukutse poolest, oma kvalifikatsiooni poolest. Oli ta vana testamendi õpetlane ja vana testamendi juurde käib lahutamatult. Sellega on seotud ka semiidi filoloogia, semiidi keeled, kes aga on üsna palju teinud uurimistöid ka võrdlevast usuteadusest, folkloristikast, ajaloost, kirjandusloost ja mujaltki. Ja ta on tegelenud ka uue testamendi probleemidega. Tõsi, tavaliselt kui ta uue testamendiga tegeles,
siis ta ei teinud seda üksi, vaid tal oli õpilane ja hiljem kaastöötaja, kelle nimi oli Kaide Rätsep. Kaide Rätsep oli Eesti luterliku kiriku vaimulik ja teoloog, paraku tunduvalt vähem tuntud kui Uku Masing. Kaide Rätsep oli üks neid väga väheseid Eesti teolooge, kelle õnnestus sügaval nõukogude ajal välismaal õppida. Ta saadeti 50 aastate lõpus Oxfordi doktori tööd tegema. Aga tavaliselt, et nõukogude aegsed välismaale õppima läkitamised lõppesid üsna ootamatult ilma, et need sinna saadetud oleksid saanud oma programmi lõpetada, nii jäi ka Kaide Rätsepal jäi doktoritöö kaitsmata ja ta sai niisuguse kraadi, mille nimi on Bachelor of Letters. Kui te Wikipediast vaatate tema nime, see on lühikene artikkel, siis seal antakse ka interpretatsioon selle B-lit kohta ehk Bachelor of Letters kohta, et see on kirjandusteaduse bakalaurus, see ei ole nii, see on eksitus seal. Suurbritannia kraadide süsteem on niisugune, et seda saab ainult koha peal aru ise seal sees olles, sest erinevates ülikoolides on väga erinevad asjad ja seal ei järgita alati seda loogikat. See Bachelor of Letters oli omal ajal, teda enam ei ole, aga see oli 60-70 aastatel veel nendele inimestele, see oli teine kraad, võrdle teatud magistrikraadiga ja mitte üldse kirjandusalal, vaid see võis suvalisel alal olla neil inimestele, kes tegid doktoritööd, kes said, ütleme, sisuliselt jõudsid doktori tasemele, aga kes mingitel põhjustel millegi pärast jäi kaitsmata see doktorikraad. Nii et tegelikult see B-lit, Bachelor of Letters, on midagi muud kui kirjandusteaduse bakalaurus. Nii, nende koostöös nad tegelesid koos ja tegelikult see nende teadusliku tegevuse käik, ma arvan, et see on vähemalt selle põhjal saaks magistritöö teha, kuidas kaks inimest uut testament uurusid seda enam, et sellest on jäljed olevas maas olevas jäljed ja selle kaudu saab vaadata. Ja ma siin juhin tähelepanu kahele artiklile, mis nad on kirjutanud, mis on mõlemad ka eesti keeles artiklite kogumikes ilmunud. Üks artikkel, mille nad kirjutasid 50. aastate teises pooles, selle pealkiri on Tooma evangeeliumist. Üldse näib nõnda viisi, et juba enne Inglismaale minekut Kaide Rätsep koostas väitekirja teemal Johannese evangeeliumi päritolust ja kujunemisest, algjohannesest. Ja need allikad, mida nad selle ühise artikli jaoks, mida nad on kasutanud, see Tooma evangeeliumist. Need allikad on Johannese evangeelium, mida nad on väga põhjalikult seal analüüsinud. Siis on Tooma tegude raamat, kes eelmine aasta siin orientaalsete kirikute loengutel käis, see vast mäletab, seal oli pisut juttu. See on see, ütleme, ja see on tegude raamat, kus peategeleseks on apostel Toomas ja see jutt käib sellest, kuidas apostel Toomas satub Indiasse ja rajab seal kristliku kogukonna. Seda teost kasutasid nad ja kolmas allikas, mida nad väga
põhjalikult kasutasid. 19. sajandi lõpus, 20. sajandi alguses leiti Egiptusest peotäis vanu vanakiriklike tekste. Ja nende tekstide, kõrbest leitud tekstide hulgas olid ka mõned fragmendid tundmatust evangeeliumist. Jeesuse sõnad põhiliselt. Ja nad kasutasid ka seda tundmatut evangeeliumit ja teisi niisuguseid vähetuntud allikaid. Ning nad püstitasid oma selles artiklis püstitasid hüpoteesi, et esimesel teisel sajandil oli olemas see põhiliselt tuntud kristlik kogukond keskusega Jeruusalemmas, mida võiks nimetada Peetruse Jaakobuse rühmituseks. Teiseks oli seal olemas Pauluse kogudused algkristus varases kristluses, mis on ka ju Uuest Testamendist tuntud. Aga selle kõrvale püstitasid need hüpoteesi, et oli olemas veel üks enam-vähem tundmatu kristlik kogukond, keda nad nimetasid Tooma kristlasteks, kelle arusaamad olid üsnagi erinevad sellest Peetruse Jaakobuse kristlaskonnast. Ja mõneti sarnased pisut väike kokkupuute ala oli vast Pauluse omadega, aga ikkagi üsna erinev. Ja edasi nende hüpotees oli see, et Johannes evangeelium, nii nagu ta piiblis on olemas, et selle algne kuju pidi olema tolle Tooma kristlaste kogukonna evangeelium. Et seda on teised hiljem töödelnud, olulised asjad ära võtnud, mitte olulised asjad juurde pannud ja nõnda edasi ja nõnda ongi aja jooksul kujunenud Johannese evangeelium. Aga et selle aluseks on olnud mingisugune tundmatu evangeelium ja nad oletasid, et need kõrbest leitud tundmatu evangeeliumi, tundmatu Jeesuse sõnade kogumiku fragmendid, need on tõepoolest väga tagasihoidlikud fragmendid, seal on väga vähe neid. Et need võivadki olla selle algse toomakristlaste evangeeliumi mingisugune variant. Ja nad oma artiklis isegi nimetavad, et see on võiks ju kanda nimetust Tooma evangeelium. Nüüd sellesse 50 aastate lõpus ilmunud artikli järjeks omal moel. Järjeks on 62. aastal ilmunud Maasingu artikkel, aga ilmselt on ta need asjad edasi just nimelt Kaide Rätsepaga läbi mõelnud. Uku Maasingu artikkel Usklik Toomas. See on selle jätk, aga vahepeal on juhtunud niisugune asi, et nad on saanud läänes ilmunud uusi teksti publikatsioone, mis neil 50 aastate, kui nad selle esimese artikli kirjutasid, ei olnud käepärast. Lihtsalt need läänes sõjajärgsed publikatsioonid ei jõudnud siia linna millegi pärast. Ja nimelt 45. aastal toimus teine, leiti teine väga suur ja vana raamatukogu Egiptuse kõrbest. Ma ütlen teine selles mõttes, et esimene oli see 19. sajandi lõpus 20. sajandi algus oma. 45. aasta oma oli palju täiuslikum. See on nõnda nimetatud Nag Hammadi leiud. Enamus neid on kopti keel, ma märku täienduseks, et see on vanade egiptlaste
keel, nende püramiidide ja vaaraode aegsete egiptlaste keel, mis on läbi teinud üsna pika arengu ja kui vanade egiptlaste keelt, püramiidide aegset keelt puhul kasutati piltkirja ja hiljem teisi kirju, siis kopti keele puhul kasutatakse eraldi kreeka tähestikul põhinevat tähestikku, võeti kasutusel teisel kolmandal sajandil, kristlikul sajandil. Ja selles kopti, selles egiptlaste keeles, enamus neid Nag Hammadi leide on kopti keelsed ja nende Nag Hammadi leidude hulgas on olemas ka Tooma evangeelium. Tooma evangeelium, mille olemasolu tegelikult Masing ja Rätsep olid 50. aastatel ette ennustanud. Vähemalt tagantjärgi tuleb see nii välja, et nad panid enam vähem, noh, mitte täpselt loomulikult, aga enam vähem näpu selle koha peale, sellisesse teoloogia maailma koha peale, nagu tegelikult selles Tooma evangeeliumist tõepoolest välja tuleb. See on üsna sinna poole, kuhu Masing ja Kaide Rätsep olid mõned aastad varem viidanud. Masingu selle artikkel Usklik Toomas, see on ka niisugune teoloogiline analüüs sellest Tooma evangeeliumist ja see on selles samas vaimus tehtud nagu see varasemgi artikkel. Üldse Tooma kirjandus on Tooma nimega seotud. Kirjandus on üsna suur, see kuulub Uue testamendi apokryfide hulka. Ja on, nagu nimetasin, olemas Tooma teod, Tooma aktid, kus peategelen on apostel Toomas, on olemas Tooma evangeelium, see, mis leiti Nag Hammadist, see koptikeelne, on olemas veel üks teine hilisem Tooma nimega seotud kreekakeelne evangeelium, Jeesuse lapsepõlve evangeelium, aga see on tunduvalt igavam ja vähem huvitav kui see Egiptuse kõrbest leitud Tooma evangeelium. On olemas veel atleet Tooma raamat ja Tooma psalmid ja osa neid asju on sisuliselt oma teoloogia või oma vaimsuse poolest seotud Tooma evangeeliumi, Tooma tegude raamatuga osa ei ole, aga vähemalt nad ei kummuta seda Masing Rätsepa hüpoteesi, et algkristluses oli olemas niisugune Tooma kristlaste grupp, kelle teoloogia erines nii Peetrus Jakobuse teoloogiast kui ka Pauluse teoloogiast. See Tooma kirjandus väidab ka seda, et Toomas, apostel Toomas, oli Jeesuse kaksikvend. Kaksikvend, sarnane ilmselt siis ühe munarakuline kaksik, sest väidetakse, et olevat olnud sarnane oma venna Jeesusega. See teoloogia, selle teoloogia kese, kes on huvitatud, ma soovitan lugeda mõlemat artiklit, aga see Usklik Toomas, see hilisem artikkel, see on juba, nagu ma ütlesin, toetub uuematele materjalidele, mis huvitav küll, nagu kui tajal isegi oli Tartusse jõudnud 60 aastate alguseks. Selle teoloogiline kese on Masingu interpretatsiooni kohaselt on see, et Tooma evangeeliumis Jeesus tunnistab ennast Jumalaks. Tõsi, mitte
eksplitsiitselt, mitte sõnasõnalt, vaid need väljendid, mida ta kasutab, need on niimoodi Maasingu ja Rätsepa interpretatsioonil kohaselt mõistetavad, et ta tunnistab ennast jumalaks ja see Maasing Rätsepa kontseptsioon on mõnes mõttes sarnane Stauferi kontseptsiooniga, mida ma eelmine kord siin tutvustasin, kuigi nad kasutavad erinevaid asju. Ma tuletan meelde, et Stauferi jaoks oli väga oluline, oli loogionide allikas, see kuu allikas, mäletate, et see kuu allikas, mis koosneb, mis on põimunud läbi Matteuse ja Luuka evangeeliumi ja mis koosneb ainult Jeesuse ütlustest. Ja teine oluline allikas, ja Stauffer kasutas ka Johannes evangeeliumit, Tooma evangeeliumit, mitte seda enam, et ja, Tooma evangeelium mõnes mõttes oma stiililt on sarnane sellele kuu allikale. Tooma evangeelium on ka, ei kujuta endast jutustust Jeesusest, vaid ta on just nimelt Jeesuse ütluste kogumik, nii nagu see kuu allikaski. Ja Maasingu Rätsepa interpretatsiooni kohaselt apostel Toomas on just see, kes muidu on ju skeptilisena ja uskmatuna kujutatud, aga just nimelt Tooma evangeeliumi põhjal ja selle Tooma Kristuse kontseptsiooni kohaselt on see, kes on kõige adekvaatsemalt Jeesusest aru saanud. Ma loen mõned tsitaadid, mis mulle endale siit väga meeldisid, just nimelt sellest Maasingu teisest artiklist. Maasingu mõned kommenteerivad sõnad seoses Tooma evangeeliumi ja Tooma kristlusega. Me peame, ja seda Maasing just rõhutab, et Jeesus kui ennast jumalaks tunnistav inimene. Me peame lõpuks ometi mõistma, et ainult see võimalus, et üks inimene võib olla jumal, annab inimkonnale mõtte. Väide, et jumal iialgi ei või saada inimeseks, tähendab teisiti üteldult, et inimsugu on vääritu, ning ainult vahepealne vaheaste elu arenguloos. Uskuda, et keegi on kord olnud Jumal ja seetõttu õieti iga inimene võiks olla Jumal. Nii võib ta pöörduda ja areneda. Ja rääkides Tooma kristlaste kirjandusest, ütleb Maasing, et see kirjandus on nende inimeste elutunde sete, kes veel Jeesust olid näinud, teda jumalaks suutsid kujutella ja seetõttu temaga koos õigete inimestena, sulgudes või jumalatena, olid elanud. Nii, see on siis lühikene ülevaade siin samas linnas või meie maal 50-60 aastatel mõeldud mõtetest ja Uue Testamendi analüüsist. Selle Nag-Hammadi puhul ma lisan veel juurde, et lisaks Tooma evangeeliumine, seal oli veel terve hulk, teist muudki põnevat kirjandust, millest Maasingu tõlkes on ilmunud ka Filippuse evangeelium eesti keeles koos Maasingu ja Rätsepa kommentaaridega ja Jaan Lahe sisse juhatusega. Nii et üht-teist on eesti keeles olemas, kes on sellest huvitatud, see saab vähemalt eesti keeles alustada sellega tegelemist. Praegu teda on olemas ainult kopti keeles. Ta võis olla süüria keeles või arami keeles. See on see keeleks ole, mis oli Jeesuse aegse lähis ida
keeleks, milles ilmselt, mis oli ka ilmselt Jeesuse ja kui Toomas oli tema kaksikvend, siis ka Tooma ema keeleks. Nii. Nüüd pisut üks väike kokkuvõte sellele esimesele teemale Jumala mõistest piiblis. Me vaatasime siin kolme erinevat, tõsi, 12 olid pisut sarnased, kahte kolme erinevat käsitlust. Ma tuletan meelde, et Vermeshi käsitlus oli eelkõige ajalooline, ta nägi Jeesust kui just karismaatilist juudi profetit, rabi kui tervendajat ja vaimude välja ajajat, keda aja jooksul hakati mõistma üha kõrgemate mõistete abil. Tema algkogudus hakkas teda pidama messiaks. Ma tuletan meelde, et messias on vana testamendi mõiste ja ta tähendab tegelikult salvitud inimest. Messias, selle kreekakeelne vastu ongi Kristos. Nii et Jeesus Kristus ei ole tegelikult nii, et eesnimi Jeesus ja perekonnanimi Kristus, vaid Kristus on, tähendab messiat, Jeesus messias, kreeka keeles ainult. Ja vanas testamendis see salvimine tähendas seda, et Jumal valib mingid inimesed ja kui ta salvitakse, üks kõik, kes see salvimise võis olla preester või keegi teine, kes seda valitud kindlat inimest salvis, siis ta salvituna tähendas seda, et ta on teatud Jumala ülesanneteks eraldatud. Seda salvidega salviti ja kes oli salvitud, see pidi täitma oma ülesandeid. Ja vanas testamendis on põhimõtteliselt salvitakse kolme ametisse. Kolme sorti salvituid, see tähendab kolme sorti messiaid on olemas. Ma jätan mõned üksikud sealt välja. Kõige varasem on see, et salvitakse kivi, aga see kivi salvimine ei ole tegelikult amet. Aga on salvitud on kuningas. Kuningaid salvitakse ametisse. Selles mõttes tavaliselt mõistetaksegi esimene Jeesuse interpreteerimise, Jeesuse kui messia interpreteerimise liin on see, et ta on Taaveti järeltulija. Salvitud nagu Taavet, nii Taaveti järeltulijad peaksid olema Iisraeli kuningad või Juuda kuningad, Iisraeli kuningad. Ja ta on salvitud, ta on messias kui Taaveti järeltulija, Messia ben David. Taaveti poeg messias. Aga kuningad ei ole ainsad salvitud, ehk messiad, keda vanas testamendis salvitakse. Salvitakse ametisse ka preestreid. Preestreid salvitakse ametisse. Selles mõttes ka preestrid on messiad salvitud. Kõik preestrid on kristused. Vähemalt filoloogiliselt väljendades nii. Ja tegelikult kui te mõtlete selle peale, et Maaria oli preestri soost, siis Jeesus oli ka Messia ben Aaron. See tähendab Aaroni liinipidi messias. Ta oli omal moel kahekordne messias. Ja kolmas messia, kolmas salvitu amet vanas testamendis, seda on väga vähe. Seda on väga vähe, aga ta on siiski seal olemas, on profet. Profeteid ka salvitakse profetiteks. Ja ütleme, misugune klassikaline kristlik teoloogia, mõningord Kristusest rääkides peabki silmas Kristuse puhul kolme ametit. Kristuse kuninglik amet, Kristuse preesterlik amet, Kristuse profetlik amet. Ja see on mõnes teoloogias, mõnes dogmaatikas on ta üsna peenelt välja töötatud. Aga sest teda mõistetakse siis, kui kõigi vana testamendi kohaselt kõigi kolme messia liini esindajat.
Aga see ei ole meie jaoks oluline. Läheme tagasi Vermeši juurde. Vermeš väitis siis nõndaviisi, et Jeesus enda meelest oli ta ainult üks karismaatiline juudi profet, ravija ja rabi. Nüüd tema kogudus hakkas teda interpreteerima kui messiat, kui juudi messiat. Juudi mõttes messiast või vanatestamentliku messiat, see tähendab, ja see vanatestamentlik kuningas messias oli see, kelle Jahve pidi saatma Iisraeli vabastamiseks. Ja hakati sellest on jälgi ka ja tõepoolest on jälgi olemas vanast Uuest Testamendis evangeeliumides, et tema ümbruskonnast osa vähemalt tahavad teda kuulutada messiaks ja Iisraeli kuningaks. Ja siis Vermeš läks edasi, et aga Paulus, kes hakkas Jeesuse sõnumit kuulutama hellenistlikus maailmas juba. Tegi järgmise sammu, et selle Jeesuse sõnumi kuulutaja ise, see Jeesus ise on juba mõne võrra, ta ei ütle seda päris täpselt välja, vähemalt nii ütleb Arva Vermeš, aga mõne võrra niisugune jumalik tegelane ja Pauluse kuulutus hakkas juba olema mitte see sama, mida Jeesus kuulutas. Jeesus olevat kuulutanud lähenevat Jumala riiki, vaid Jeesus ise muutus selle kuulutuse, Pauluse kuulutuse objektiks. Ja nii edasi Vermeši meelest Johannes evangeelium on järgmine etapp Jeesuse jumalikustumisel ja ta ise nimetab seda protsessi karismaatilisest kuulutajast, kuni Johannes evangeeliumi algus, ma tuletan meelde, räägitakse loogosest, Jumala sõnast. See protsess karismaatilisest juudi rabi juurest loogose Jumala sõna juurde, ta ise nimetab seda, see on dejudaiseerimine. Dejudaiseerimine. Alguses, selle liini alguses on täiesti juutlik, vanatestamentlik mees ja selle arenguliini lõpus on enam vähem juba Jumala võitu tegelane loogos. Tema nimetab seda dejudaiseerimisest ja see kogu see on niisugune pikk ajalooline protsess. Kui me vaatame Stauferit või Masing-Rätsepa kontseptsiooni, siis päris alguses, Jeesuse enese juures, Jeesus ise on see, kes kuulutab ennast, et mina olen Jumal ühel või teisel moel. Stauferil see ani hu, mina olen see. Ja Masingul Tooma evangeelium, nende meelest, Rätsepa ja Masingu meelest Tooma evangeelium kajastab seda, et Jeesus ennast peab Jumalaks. Mida see tähendab, see on ise küsimus muidugi, kui keegi ennast peab Jumalaks. Aga ja me võiksime öelda, et Stauferi ja Masing Rätsepa kontseptsiooni kohaselt see dejudaiseerimine toimub selle sündmuse alguses. Jeesuse enese juures, mitte Vermeši juures on pikk protsess ja see lõpus on dejudaiseerimine Masingu, Rätsepa ja Stauferi meelest protsessi alguses, Jeesuses eneses toimub see dejudaiseerimine. Ma tuletan meelde näiteks, et Staufer ütleb, et need Uues Testamentis need Jeesuse ütlused, mis on kõige teravamas vastuolus tollaaegse juutliku ja vanatestamentliku maailmaga, et need on kõige usaldusväärsemad, et neid ei saanud keegi välja mõelda, keegi julgend seda välja mõelda. Selleks see inimene pidi ise tundma teisite ennast teissugusena, eitusena. Et ühel on nagu pikk ajalooline protsess ja teistel hakkas see algusest peale. Alguses on dejudaiseeritud ja tegelikult mõlemad, nii Staufer, kui ka Masing ja Rätsep ütlevad seda, et see oli natukene liiga raske ütlus, et keegi profet või keegi ütleb, et mina olengi Jumal. Et läbi selle Uue Testamendi on näha seda, kuidas need kirjutajad evangeeliumide ja teiste allikate või teiste kirjatükkide kokku pani, et kuidas algkogudus on tegelikult kohkunud sellest ja püüab seda Jeesuse sõnumit, Jeesuse lugu rejudaiseerida, taas viia mõneti kooskõlla judaistliku, vanatestamentliku arusaamaga
selleks, et olla Palestiinas, vähemalt Palestiinas juudi kogukonna liige. Sest see on selge, et kui keegi ennast peab jumalaks ja siis tema fänne ei saa templi kogukond aktsepteerida. See on selge. Noh, see on aru saadav. Nii et kaks niisugust erilist kontseptsiooni, aga see, et Geza Vermes on niisuguse, ta ei ole loomulikult ainus. Ma lihtsalt võtsin ta ühe niisuguse, noh, tema raamat sattus mulle kätte, enda raamatu riiulil ja ta on väljapaistev selle suuna eksponent. Seetõttu ma ka teda tutvustasin. Ja see Vermesse niisugune ajalooline nägemus, see on tegelikult, ta oli judaistika professor ja nagu ta ise ütles, ta oli liberaalse juudi, Londoni liberaalse sünagoogi liige. Aga on aru saadav, et olgu või liberaalse judaistina ta ei saanud aktsepteerida, et Jeesus oligi Kristos, et Jeesus on Logos, et Jeesus on Jumala poeg. Aga seda tema skeemi, seda ajaloolise arengu skeemi Uue Testamendi raames, seda ise enesest saab ka kristlus põhimõtteliselt kasutada. Üks võimalus seda mõista on nii, et võtta jah, see Vermesi poolt esitatud areng võtta aluseks, et niisugune areng toimus, aga kuulutada see areng Masingu ja Stauferi jaoks ilmutus toimub ainult selles inimeses Jeesuses. Ja kõik, mis pärast on lihtsalt inimeste reaktsioon selle ilmutuse peale. Aga kui me võtame selle ajaloolise protsessi, mida Vermes kirjeldab Jeesusest kuni Johanneseni, me saame seda mõista ka kui ilmutust. Mitte, et ilmutus oleks ainult ühes inimeses ja pärast seda mitte enam, vaid terve see protsess see, kuidas see algkogudus seda asja mõistis. Seda võib ilmutuseks pidada, ütleme, kristlikus mõttes. Selles mõttes, et Jumal on rääkinud inimestega, algkogudusega, selle Uue Testamendi tekkimise kaudu. See on ajalugu. Ajalugu võib olla samuti ilmutuse kandja. Ja see, et see ei ole puhtalt minu enda välja mõeldud, mul õnnestus leida Geza Vermesi viimase raamatu, ei, selle raamatu, mida ma tutvustasin, selle raamatu retsensioon internetist, mille autoriks on niisugune mees nagu Rowan Williams. Ma ei tea, kas see nimi ütleb midagi Rowan Williamsi nimi. Rowan Williams oli 10 aastat Canterbury peapiiskop. Ta on umbes minu vanu, nii et ta ei läinud pensionile 7 aastat tagasi. Ta läks teistel põhjustel selle slametist ära, aga ta on täiesti elus ja elujõuline teoloog. Ja temal oli väga, väga põnev retsensioon Vermesi raamatu kohta, selle sama, mida ma siin tutvustasin. Ja tema püüdis ka konstrueerida niisugust esitada kristianiseeritud vermeslik kontseptsioon selle kohta, kuidas kristlus tekkis. Ja kui väga lühidalt öelda, siis ta näeb ka seda ajaloolise protsessina. Et see ei ole niimoodi, et nagu Stauffer või Masing arvavad, et Jeesus ütles, et mina olenki Jumal, vaid pigem see on protsess. Aja jooksul see algkogudus saab teadlikuks sellest, et see tegelane on teatud moel, tegelane Jeesus on teatud moel Jumal. Ja ta räägib seda umbes nõnda viisi, selgitab seda, et esiteks tolleks ajaks oli vähemalt suur osa juutkonnast aru saanud, et Jahve ei ela templis. Tempel on tühi. Jahve elab seal, kus Jahveed austatakse. Tähendab inimeste juures. Ja edasi Jeesust mõisteti seda, kui vähemalt osa tolleaegseid Palestiina juutkonnast mõistis
seda nii kui tõelist Jahve esindajat, kui Jahve lähedast profetit, võib-olla inglisarnast või midagi rohkem. Ja edasi, kui Jahve elab inimeste juures, kui Jahve elab meie juures ja kui see Natsareti mees Jeesus on omal moel Jahve esindaja siin meie juures. Tõeline preester, mitte need templi preestrid pole tõelised preestrid, vaid just see mees, kes siin kuulutab. Siis hakati aja jooksul teda mõistma kui Jahve esindajat, saadetud. Ja nõnda edasi ta sai teatud ütleme, jumaliku staatuse, mida kõik need autorid on tunnistanud, et lõpuks ta ikkagi Johannese evangeeliumis on selleks. See tähendab, Rowan Williams teeb niisuguse katse ühendada see Vermeshi ajaloolaslik lähenemine kristliku teoloogia lähenemisega sellele küsimusele. Niimoodi. See oleks nüüd lühikene niisugune sissejuhatuslik ülevaade Jumala mõistmisest Piiblis. Vanas testamendis oli ta natukene referatiivsem uue testamendi puhul. Ma tõin lihtsalt kolm, lausan Rowan Williamsiga koos, neli erinevat, mitte väga erinevat, osaliselt erinevat käsitlust, võimaliku nägemisviisi sellest, kes on Jeesus uues testamentis, milline on tema seos Jumalaga. Nüüd meil on siin olnud juttu Vanatestamendi puhul Vanatestamendi apokryyfidest, Vanatestamendi pseudepigraafidest ja uuest testamendist rääkides möödaminnes. Me oleme natukene rääkinud uue testamendi apokryyfidest. Ja ma mõtlen seda, et enne kui me päris teema kätasi läheme, ma teen väikese ekskursi uue testamendi apokryyfide maailma. See maailm on hiiglaslik. Seetõttu ma saan siin teha ainult mõned vihjed ja rohkem tegelikult ei olegi võib-olla tarvis meie teema jaoks. Meil oli juttu sellest, et Vana testamendi maailma kirjandus, Vana testamentlik kirjandus jaguneb nagu kolme kihti. Üks on Vana testamendi kanoonilised raamatud. Selle kanoonilisuse aluseks näiteks protestantlikes kirikutes, kus apokryyfe eriti kõrgelt ei hinnata. Selle kanoonilisuse aluseks on tegelikult heebrea keelne Vana testament. Luteri piibli ja teiste ametlike piibli tõlgete aluseks võetakse, seda nimetakse masoreetide tekstiks, heebreakeelne tekst koos vokaali märkidega. See, mida ka sünagoogis peetakse pühaks kirjaks. Vanatestamendi apokryyfid on, nagu meil oli juttu, sõltuvalt kirikust, nad on kas rohkem või vähem Vanatestamendi kui pühakirja sees. Roomakatoliku kirikus on nad deuterokanoonilised, seda on sekundaarselt, aga kanoonilised. Ida-ortodokses kirikus ka enam vähem, luterlikus kirikus on nad apokryyfid ja kasulikud lukeda, aga mõnes enam protestantlikus kirikus neid peaaegu üldsegi ole. Ja kolmandaks on olemas pseudepigraafid, mis oma vaimsuse, oma teemade poolest, oma tegelaste poolest kuuluvad ka Vanatestamendi maailma juurde, aga mida peaaegu mitte keegi ei pea Vanatestamendi osadeks. Mõned väiksed erandid välja arvatud. Uue testamendi apokryyfid ei ole
tegelikult apokrüüfid selles samas mõttes, mis vana testamendi puhul. Uues testamendis on 27 raamatut ja nii on kõikides kirikutes. Rooma katoliiklastel, idaortodoksidel, armeenlastel, koptidel, süürlastel, kreeklastel, venelastel, slaavi piiblites, eestlastel, lätlastel, leedulastel. Tähendab, kõikides kirikutes on uus testament üks ja sama tekst. Ei ole niisugust seda piiri küsimust, mis on sees, mis mitte. Aga need uue testamendi apokrüüfid omal moel tuletavad meelde natukene vana testamendi pseudepigraafe. Nad mingil moel nagu viitavad jah, uuele testamendile. Tegelased on samad, sest et uue testamendi apokrüüfid põhiliselt räägivad Jeesusest, räägivad algkogudusest, räägivad apostlitest. Aga neid ei peeta kusagil uue testamendi osateks. Uues testamendis on põhimõtteliselt me võime rääkida neljast žanrist, neljast erinevast kirjandusliigist: evangeeliumid, kirjad, apostlite teod ja ilmutusraamatud. Viimase žanri esindajad on ainult üks. Üks apostlite tegude, üks teguderaamat ja üks ilmutusraamat. Uue testamendi apokrüüfide hulgas on ka domineerivalt need samad žanrid. Seal on evangeeliume terve hulk, seal on hulk apostlite tegude raamatuid, seal on ilmutusraamatuid, seal on kirju, seal on näiteks Pauluse ja Seneca kirjad peaksid olema. Ja kirjavahetus Pauluse ja Seneca vahel. Huvitav teema klassikalistel filoloogidele, aga mitte väga huvitav teema Uue testamendi õpetlastele. Ja seal on olemas, tähendab, paljude nende apokrüüfidega on niisugune lugu, et me teame ainult pealkirju. Me teame pealkirju, sest kusagil teise, kolmanda, neljanda, viienda sajandi poleemilises kirjanduses on neid mainitud, et nad olid kunagi olemas. Siis edasi neid on aegal leitakse, üksikud asju leitakse kõrbest, kus on nad säilinud. Egiptus suurepärane koht, kuiv liiv, kuiva liiva sees, et vanad käsikirjad võivad säilida. Mesopotaamiast neid ei saa leida, sest seal on niiske kliima kahe jõe vahelisel maal. Seal ei ole midagi eriti loota. Aegalt neid leitakse raamatukogudest, leitakse Lähis-Idas vanades kloostrites, kirikutes on põnevaid raamatukogusid, mida Artur Võõbus käis 50-60 aastatel kammis läbi, kus ta sai võiks öelda väga suure saagi, aga tema puhul kohe seda ütlema, et ta ei viinud neid käsikirju ära, sest tema ajaks oli fotograafi juba olemas ja ta pildistas. Nii et tema suur saak, tema suur leiud on kõik filmidena Chicagos olemas ja mitte originaal käsikirjadena. Aegalt tuleb niisugustest vanadest raamatukogust või leitakse kuskile mingite teiste tekstide vahele on neid poetatud. Aga nende suur häda on tihti ka see, et nad on fragmendid. Fragmendid, tükid ainult ja nende tükkide põhjal on üsna raske seda tervikpilti saada ühelt poolt ja teiselt poolt. Need tükid võimaldavad igasugust fantastilist interpretatsiooni, nii nagu keegi tahab. Võib seda neid interpreteerida. Apokrüüfide, enamus apokrüüfe on pärit teisest sajandist, kolmandast sajandist, neljandast ja võib-olla veelgi hiljemast, aga nad ei, nii palju kui neid teada on, nad ei ulatu päritolult, ei ulatu esimesse sajandisse. Uue testamendi osad, need 27 osa neist, enamus on esimesest sajandi lõpupoole. Muidugi kõige vanemad on Pauluse kirjad, mis on kuskilt keskpaigast või isegi enne keskpaika, aga need kõige uuemad on kuskilt umbes 110-120 aastatel.
pärit sellest ajast peale Kristust muidugi. Nii et need apokrüüfid on nõks natukene vanad, mitte kohutult palju uuemad tähendab. Mitte kohutult palju uuemad, aga umbes sadakond aastat uuemad. Nüüd sellel ajal, teisel sajandil, kui koostati neid apokrüüfe, Uue Testamendi apokrüüfe, sellesse teise sajandisse kuulub veel üks kirjutiste korpus, kogumik, need on nõnda nimetatud apostellikud isad. Apostellike isade tööd, need hakkavad peale niisuguse kirjatükkiga, mille nimi on Didache, ehk 12 apostli õpetus. Seal on terve peotäis Antiookia teise sajandi alguse, Antiookia piiskopi Ignatiose kirju. Seal on veel terve hulk teisi kirjatöid. Nad on pärit umbes samast ajast kui apokrüüfid. Apokrüüfid ja nende erinevus apokrüüfidest on see, et neid on kirik läbi ajaloo aktsepteerinud. Neid on säilitatud, neid on kasutatud, need apokrüüfsed kirjatööd, need on kõrvale lükatud ajaks erinevatel põhjustel, aga apostellikud isad on olnud kasutuses, kuigi kõiki puhul ei saa öelda, et nad oleksid 100% päris ortodoksed, õige usklikud, aga nad on kasutatavad selleks. Ja need on nende kohta veel nii, nende apostlike isade kohta nii palju veel, et need on enamuses on eesti keeles olemas. Nad on ilmunud eraldi raamatuna apostlikud isad. Ma vaatan, kas mul on kirjas ka, mis aastal ta oli. Just ei ole siin. Sõnaga, see kogumik on olemas eesti keeles ja ta sisaldab suuremat osa ja aastal 2002 eesti keele sihtasutuse poolt välja antud Kalle Kasema tõlkes pealkirjaga apostelikud isad. Seal on suurem osa neist eesti keeles on kätte saadavad. Nüüd nende ja võib-olla üks hilisemaid, üks viimase aja sündmusi 10 aastat tagasi oli nõnda nimetatud Juuda evangeeliumi leidmine, avaldamine. Ajakirjanduses ilmus mitmeid artikleid selle kohta. Kõigepealt ilmusid artiklid, et varsti on tulemas selle tõlge ja kohe selle avaldame, et see on väga põnev. See pöörab kogu kristluse pildi pea peale. Juuda evangeeliumi peategelene Juudas on hoopis teissugune inimene, kui tavaliselt on ette kujutud. Ja kui see siis välja, see oli vist National Geographicu institutsioon andis selle tõlke välja, kui see lõpuks ilmus, siis minul, ma arvan, et paljudel teistel oli pettumus. Tähendab, see oli meedia poolt üles löödud, vahtu aetud, aga see sisu isenesest, see ei olnud midagi väga, väga uut, sellepärast, et see on teise sajandi gnostikute hulgas oli, on varasemast ajast teada terve hulk gnostikute teoseid, mis räägivad sama juttu, tähendab, see Juuda evangeelium ei lisanud midagi väga oluliselt uut. Ja see Juuda kontseptsioon, et Juudas oli ainus, kes Jeesust mõistis ja see, et ta Jeesuse ära andis, et see oli ilmselt üks osa sellest õndsusloost üldse, et ta pidi seda tegema ja selles ei ole midagi uut. Kas te, ma usun, et olete vast kuulnud niisugusest vene kirjanikust nagu Leonid Andreevist, kelle
kelle jutustuste kogumik on kas 60. aastatel või 70. alguses ilmunud ka eesti keeles. Ja tal on olemas seal üks jutustus, mille nimi on Juudas Iskariot. Ja mulle tundub, minu enda isiklik arvamus on, et Leonid Andreev on andekam kirjanik olnud kui selle Juuda evangeeliumi kirjutaja, sest ta on tõepoolest väga, väga hea jutustus. Kui keegi ei ole lugenud, ma soovitan seda lugeda. Ma lugesin seda väga ammu, sügaval nõukogude ajal, aga ma ei ole hiljem uuesti üle lugenud, võib-olla nüüd ta ei pakuks midagi, aga siis ma mäletan, kui ma seda lugesin, siis see oli ikka täitsa niimoodi, et öö läbi sai seda loetud ja hommikul nagu ei tahnudki enam magab minna pärast selle raamatu või selle jutustuse läbi lugemist. Aga see Juuda evangeelium, need väga tihti need apokrüüfid pakuvad suurt huvi meediale. Meedia saab sellega üles lüüa huvi tekkimist. Uudise kontseptsiooni juurde ju kuulubki uudsus, negatiivsus, midagi kumutatakse, midagi tehakse ümber ja nii edasi. Aga teadused on kindlasti, jah, nad on oluliseks allikaks. Need apokrüüfsed teosed, Uue Testamendi apokrüüfid on väga olulisteks allikateks. Aga mitte nendeks, milleks neid tavaliselt peetakse. Ma tegin siin ühe skeemi. Te ei tulnud graafiliselt väga hea välja, aga kujutage ette, et see punane on siin ajaskaala. Jeesus 100 aastat peale Kristust, 200 aastat pärast Kristust. Uue Testamendi raamatud pärinevad umbes sellest ajast. Kuskil 100 aastat pärast Kristust oli enamus neist valmis, mõned veel 110-120, mitte enam. Apostelik neile järgnevad kohe keskelt läbi apostelikud isad teise sajandi sees. Ja siin on apokryfid, millest vanimad tekstid ulatuvad kuskil umbes teise sajandi algusesse. Ja kõik nad tegelikult räägivad Jeesusest. Kõik nad viitavad nii uustesta. Apostelikud isad, et on väljast, nemad räägivad paljust muust ka, aga apokryfide ja Uue Testamendi objekt on Jeesus Kristus siin. Temast rääkimine. Aga nii, apokryfid kui ka Uue Testamendi raamatud tegelikult väga sarnasel moel. Nad ei räägi otseselt Jeesusest, nad räägivad omast ajast. Apokryfid räägivad sellest ajast, kui nad kirjutati ja tegelikult Uue Testamendi raamatutega, Markuse, Matteuse, Luuka, Johannesega on täpselt sama asi. Nad räägivad oma koostamise ajast, nad räägivad oma autoritest, nad räägivad oma autorite teoloogiast, nad räägivad oma ajastu ühiskonnast. Nad räägivad Jeesusest, aga nad räägivad Jeesusest kui läbi oma ajastu prillide, nii nagu nad seda näevad. Ja selles mõttes nii apokryfid kui ka Uus Testament ei ole ajaloo mõttes adekvaatsed ajaloolised allikad. Nad on adekvaatsed ajaloolised allikad oma ajastu kohta. Nii apokryfid, Uus Testament. Ja alles läbi selle nende ajastu võib paremal juhul teada saada selle mehe kohta. Aga ma mõtlen, seda paremal juhul, see on kohutav töö. See, et Uus Testament räägib sellest ajast otseselt ja mitte sellest ajast. See on tegelikult vähemalt osadele teoloogidele teada ligi 300 aastat. Kusagil 18. sajandi esimesel poolel oli niisugune saksa õpetlane nagu Reimarus, kes hakkas Uut Testamenti analüüsima selle järgi just nimelt umbes selles suunas. Ja sellega on 300 aastat tegeldud. Ja nagu me nägime, eks ole, Vermesil ja Masingul ja Rätsepal ja Stauferil, nad on kõik väga korrektselt, väga põhjalikult tegelenud Uue Testamendi ja osalt ka apokryfidega ja neil on väga, väga erinevad arusaamad sellest ühest mehest siin. Et see ajaloolise pildi saamine on ülimalt raske peaaegu võimatu tegevus ja see tõttu ka, kui tuleb kuskilt mingi uus apokryf välja, kus mille kohta meedia ütleb, et aga nüüd saadakse päris lõplik pilt teada. Isegi kui ta on
sama vana kui uus testament, siis saadakse lõplik pilt ainult tema autorite kohta, autorite arvamuse kohta. Ja selle põhjal rääkida, et päriselt Jeesus niimoodi oli, seda päris ausaks jäädes ei saa teha. See on umbes samamoodi kui eestlased. Ja ma kardan, et suur osa eestlasi teebki niimoodi. Kui nad räägivad 13. sajandist, siis enam ma kardan, et paljude eestlaste ajalooallikaks on Born tasuja 14. sajandist ja diviisikomissar N. Kippeli noorsuromaan Meelis 13. sajandi alguse kohta. Ma olen isegi kahekordse kõrgharidusega eestlast kohanud, kes teades mulle näidata seda talu, kus kohas tasuja elas. Inimesed usuvad päriseks. Ja mõnes mõttes, et tasuja on omal moel ka religioosne raamat olnud kindral Leidner ühes oma artiklis 30. aastal. Kirjutab seda, kuidas kui Eesti sõdurid läksid Landesveri vastu, siis paljudel oli seljakotis tasuja. Ja see tasuja oli see, mis innustas neid selleks, et nad vange ei võtnud. Üsna julm mõju tasujal, mis on ju tegelikult kellegi Bornhöö isiklik vaade asjadest, mida polegi olemas olnud üldse. Meelis on veel hullem, eks ole diviisikomissari kirjutatud. Nii, aga mõju ülimalt võimas. Nii palju siis, see oleks väikene ekskurs Uue testamendi apokrüüfide maailma selleks, et neid ei saa väga tõsiselt võtta. Neid tuleb võtta, nii nagu Maasing uuris, neid tuleb arvesse võtta, aga neid ei saa tõsisemalt võtta kui päris uut testamenti Jeesusest rääkides. Nii, aga läheksime nüüd edasi ja järgmine suur teema oleks Jumala mõiste kujunemine vanas kirikus. Jumala mõiste kujunemine vanas kirikus. Ma räägin siin sellest eelkõige kreekakeelse vana kiriku maailmas selle mõistest. Tegelikult teisel, kolmandal, neljandal, viiendal sajandil kõik need suured, peaaegu kõik suured teoloogilised arengud toimusid eelkõige just Vahemere idapoolses otsas selles Rooma riigi kreekakeelses maailmas. Hiljem, mõne loengu pärast me läheme ka ladinakeelse õhtuma kristluse juurte, Tertulianuse, Augustinuse juurte. Aga eelkõige see nõndanimelt kolmainu kujutlus, kolmainu jumalast, kujunes ikkagi kreekakeelses maailmas välja. Ja nüüd veel nii palju, et sõltumata sellest, kas õigus on Vermeeril või Stauferil või Maasingul Rätsepal või Rowan Williamsil, sõltumata sellest umbes aastal 100 peale Kristust või natukene rohkem, olid kõik need Uue testamendi raamatud juba valmis kirjutatud. Aga nendest vähemalt osa rohkem või vähem väitsid seda, et ja Jeesus oli kuidagi Jumala võitu. Natuke nagu Jumal ikkagi ta oli, Jumala poeg, aga mida see täpselt tähendas, mis moodi seda mõista, see asi oli veel üsna segane, lahtine, oli olemas erinevaid terve hulk, nagu need näiteks apokrüüfid ka viitavad sellele, et tol ajal ja ka hiljem veel oli olemas terve hulk erinevaid kristlike gruppe, gruppikesi, liikumisi, ringe, millel võisid olla üsna erinevad arusaamad sellest, kes Jeesus ikkagi on. Ja terve kristluse jaoks läks
kulus mõned sajandid enne, kui tekkis niisugune, kui kujunes niisugune üldine kontseptsioon Jumala kohta, kes on kristlaste Jumal. No, me võime öelda, et neljas, viies sajand, siis me võime juba hakata rääkima täpsemalt, selgemalt sellest, mis moodi kristlased kujutavad oma Jumalat. See Jumala mõistmine, kes on kristlaste Jumal, see on väga tihedalt seotud selle mõistmisega, kes on Jeesus. Teiste sõnadega öeldus, see on see, jah, neljandal sajandil võib juba öelda, et neljandal sajandil keskpaigaks või lõpuks on välja kujunud dogma kolmainu Jumalast. Ja see dogma, see õpetus kolmainu Jumalast, see on tegelikult lahutamatult seotud teise kristliku dogma või õpetusega, kristoloogiaga, kes on Kristus. Ja sellest, et see kaksik dogma, kaksik õpetus, kaksik kujutlus, kaksik kontseptsioon, kolmainu ja kristoloogia, need on suurema osa kristlaskonna jaoks paigas alles kusagil viienda sajandi lõppu poole. No, teatud mõttes loomulikult Jumala mõiste ja Kristuse mõiste ei ole kunagi valmis, nüüd ei saagi valmis, sest et iga põlvkond paratamatult peab seda uuesti läbi mõtlema, mida see tähendab, miks Jumal on kolmainus, miks Kristus on inimene, miks ta on Jumal, mida see tähendab. Et selles mõttes see õpetus ei saa kunagi valmistada ikka ja jälle tuleb uuesti endale selgeks teha kristlastel. Ma nüüd täna ja tõenäoliselt veel osa järgmisest loengust kulub selle peale, et rääkida, tutvustada, näidata, kuidas see kolmainu mõiste kujunes nende sajandite käigus. Mu eesmärk ei ole mitte ajalugu ise endast tutvustada. See on ka huvitav, jah, kuidas ta kõik see läbi ajaloo läks, vaid põhi eesmärk on see, et selle ajaloo kaudu, selle kujunemise kaudu minu meelest vähemalt selle mõiste sisu tuleb välja. Miks kristlik Jumala mõiste on kolmainuslik? See selgub ajaloo käigus nende motiivide vaatlemisel, mis on seda mõtlemist, teoloogiat, uskumist kandnud läbi nende sajandite. Nii. Väga olulised sündmused selle Jumala mõiste ja kristoloogia kujunemisel, kristluse enese teadvuse kujunemisel selle kohta, kes on nende Jumal. Väga olulist rolli etendasid selles käigus oikumeenilised kirikukogud, mida me mõnda vaatleme neist siin loegu käigus ka, noh, mitte väga lähedalt, aga siiski. Et selle meie teema jaoks on olulised just need neli kiriku kogu. Oikumeeniline kirikukogu tähendab seda, et seda kirikukogu, tema otsuseid, mitte kogu ennast, vaid seda otsuseid aktsepteerib suurem osa kristlaskonnast. Erinevatel kirikutel on erinev hulk neid kirikukogusid, mida peetakse ametlikult kehtivateks. Kõige rohkem kirikukogusid on Rooma katoliku kirikul, 21 kirikukogu, ametliku kirikukogu. Ida-ortodoksne kirik, Eestis olevad nii Vene kui ka Eesti ortodoksed kirikud ja kõik teised, kes on vähemalt ajalooliselt seotud Konstantinoopoli patriarhaadiga, kõik nad tunnistavad seitset kirikukogu. Seitset ma siin ei märkinud ära, sest et viimased kolm, mis on ka esimesel aastatuhandel, nad ei ole meie teema jaoks väga olulised.
seitse kirikukogu. Armeenia apostolik kirik või kopti kirik või süüria kirik, süüria ortodoksne kirik, nemad aktsepteerivad kolme oikumeenist kirikukogu. Nad ei aktsepteeri Halkedoni kirikukogu. Etioopsed samuti mitte ei aktsepteeri seda Halkedoni kirikukogu. Ja lõpuks on olemas veel üks kirik, Ida-Süüria kirik või Nestoriaanlik kirik või Hommikuma kirik, nagu nad ise ennast nimetavad, mille ajalooline keskus on tänapäeva Iraagi ja Iraani territooriumil ja Ida-Türgis samuti. Nende jaoks on olemas ainult kaks kiriku kogu. On Nikaia ja Konstantinopol. Nii. Need on nagu niisugused versta postid omal moel kristliku jumala mõiste arenemisel. Nüüd teisel, kolmandal sajandil oli, nagu ma ka mainisin, oli terve hulk erinevaid gruppe, suundumusi kristluses. Ja erinevatel gruppidel, erinevatel rühmadel olid oma arusaamad, kes on Jeesus. Kes on Jeesus? Siin ma olen välja kirjutanud seitse niisugust. See seitse ei ole mitte sakraalne arv seitse, vaid see lihtsalt juhtus niimoodi, et ma seitse tükki panin. Neid oli veel rohkem neid võimalike interpretatsioone, kes on Jeesus. Ma igat suunda paari sõnaga tutvustan. Ebioniidid, see oli niisugune juudi kristlik suund teisel, kolmandal sajandil. Hiljem nad kaovad ära ajaloo näitelavalt. Ebioniidid olid just need, kelle meelest Jeesus ei olnud Jumala poeg, ei olnud loogos, ei olnud Jumal. Ta oli juudi messias, ta oli vana testamendi messias, kes tuli Iisraelile appi. Ja ebioniidid rohkem või vähem püüdsid jääda esialgu kontakti nii kaua, kui see oli veel olemas Jerusalemma templiga. Olid adoptsionistid. Adoptsionistlik kristoloogia oli selline arusaam, et Jeesus oli väga tubli, väga õige usklik mees. Ja selle eest, kõigi tema suurte saavutuste eest, Jumal on ta adopteerinud oma pojaks. Jumal on kuulutanud, see tubli mees on minu poeg. Vihjeid sellele uuest testamendist leiab. Kõigile tegelikult leiab. Doketistid, vastupidi, nad teises äärmuses. See on kreeka keelest dokeo, näima, paistma. Doketistide meelest, jaa, Jeesus oli Jumal, Jumala poeg. Aga kõik see tema inimlik tegevus, kuni selleni välja, see tema kannatused, ristile löömini, surm, see näis, ta näitas, ta just kui mängis. Tähendab, see oli Jumal, Jumal ei saa kannatada. Jeesus oli Jumal, Jumal ei saa kannatada, aga Jumal võib käituda just kui ta oleks inimene. Näida, paista inimesena, aga tegelikult ta ei olnud inimene, ta oli Jumal ja seetõttu, ta oli hea näitleja Jumal. Doketistid, modalistid, modalism, ka võib-olla sinna poole, on olemas üks Jumal. Üks Jumal, kes mõnikord ajaloos käitub Jumal isana, loojana. Aga mõnikord ajaloos ja ühel puhul konkreetselt on ta, tal on teine moodus olemas, ta käitub pojana see sama. Ja tal on kolmas moodus veel olemas, kolmas viis esineda, ta võib käituda ka püha vaimuna, tegutseda püha vaimuna. Et on üks monaad Jumal, kes võib kolmel moel
kellel on kolm moodust kolmel moel esineda. Noh, oli neid, kelle meelest Kristus oli lihtsalt ingel. Ta oli ülim ingel, kõige suurem ingel. Ingel on kreeka keeles angello vist, eks ole. Saatma, läkitatu. Ingel on Jumala poolt läkitatu, Jumala saadik, Jumala asjade ajamisel. See tõttu, ütleme, noh, kui mõneski kohas räägitakse tänapäeval väga palju inglitest, siis inglitest saab ainult nii palju rääkida, kui nende taga on selge, et nad on Jumala inglid. Tähendab, inglid ise seisvalt, kristluse seisukohalt, neil ei ole mingisugust tähtsust, nad on olematud, nad on Jumala käe pikendused mõnes mõttes, aga neil ei ole ise seisvat rolli. Ja inimestel meeldib ette kujutada, inglid on üksed armsad või mitte armsad, aga nad on kristluse jaoks, on nad ikkagi lihtsalt üks Jumala enese ilmutamise vorm ja ei midagi rohkemat. Oli neid, kelle meelest Kristus oli vaim, ta oli püha vaim. Tolle ajal see püha vaimu kontseptsioon kristluses, mis on olemas, see ei olnud sugugi välja arenud, ei olnud selle üle väga palju mõeldud ja ta oli pigem, võibolla, meil oli eelmine kord juttu sellest, et Vanas testamentis on ka Jumala vaim olemas. Vaim on tegelane, see heebrekeelne sõna ruach, Jumala Jahvee või Jumala vaim. Ja Jeesust mõnikord kujutati ka teisel, kolmandal sajandil, oli niisugusi seltskondi, kus teda nõnda viisi ette kujutati. Ja nüüd te võite küsida, aga kas siis sellised kristlasi ei olnudki, kes umbes nii mõtlesid nagu hiljem, nagu see kolmainu õpetus näitab. Oli küll, neid oli üsna palju ka ja võibolla, et kõige kuulsamaks teise sajandi alguse, niisuguse kujuneva kristluse esindajaks oli too Antiookia piiskop Ignatios, keda ma vist täna eespool mainisin ka juba. Ja need kirjad, tema kirjad on, nagu ma ütlesin, kõik eesti keeles ilmunud apostlike isade kogumikus. Ja kui neid lugeda, siis on tõepoolest on niisugune ortodoksne teoloog. Ja muidugi võib öelda, et teise sajandi alguseks ei olnud see kristlik terminoloogia nii kaugele arenenud kui ta neljandal sajandil, kui neid usutunnistusi hakati sõnastama. Aga põhimõtteliselt tema arusaamad on need, mis on hilisema kristluse arusaamad. Ignatius selle eest, ta oli märter, see oli üks olulisemaid teise sajandi alguse märtreid, kes saadeti Rooma areteerituna, aga teekonnal Rooma kirjutas ta terve hulga kirju, mis tänapäeval on olemas. Nii.